Ҳара ҳакәыршоит амультфильм. Ахәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшу амультфильм «Кәтаӷьцәа хылԥа» ауп аҳәынҭқарратә филармониа аҿаԥхьа аӡыргараҿы. Амультфильм афырхацәа хадацәа рсахьақәа зну асахьа ааигәа игыланы рфото ҭырхуеит. Аԥхьарбарахь иааиуа рхыԥхьаӡара есминуҭ иацлон. Игәы хыҭ-хыҭуеит Леон Кәыҵниа. Иара ари ахҭыс ҷыдала изааигәоуп. Раԥхьаӡа акәны «Кәтаӷьцәа хылԥа» иахәаԥшраны иҟоу иҩызцәа рыхәшьара дазыԥшуп. Нас ишԥа, иара иоуп афырхаҵа хада акәтаӷьцәа хылԥа абжьы ахазҵаз. Иара дыҷкәын бзиоуп, акәтаӷь дагәылҵит. Иара дласуп, иаб дицхраарц иҭахын, аха иаб иҳәеит, уанааи, сара саб, сара схыҵит. Амультфильм автор, арежиссиор, амультипликатор Асҭамыр Кәыҵниа амультипликациахь агәыбылра иикыз изцәырнагеит аинтерес, идыррақәа реизырҳара иҽазикит. Иара уи адагьы хҩык ахәыҷқәа раб игәаҵԥыҳәан ԥсышәала ацәажәашьа зирҵо ихшара аԥсуа мультфильмқәа рыхәаԥшразы алшара роурц. Абарҭқәа зегьы ирхылҿиааит Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо адагьы уи анҭыҵгьы ахәыҷқәа, жәаҳәарада, бзиа ирбаз амультфильм «Абрыскьыл». Уи амультфильм 17 минуҭ ицозар, уажәтәи 27 минуҭ иҟоуп. Иаша шәасҳәап, ари хҭыс дууп, ҩышықәса раԥхьа «Абрыскьыл» ӡырган амультфильм, аус зыдызулаз. Ари амультфильмгьы аҟаҵара, убри аахижьҭеи ааҵара саҿын, ҩышықәса саҿын ааҵара. Иара амультфильм, са сгәанала, ицәырнагоит ирацәаны иахьа ахәыҷқәа ирзааигәоу атема, ааӡара ҟазшьа змоу. Иара иаҳҳәап, абзиабара акәыз, аицхыраара, аҩызара, аиаша есымша ишаиааиуа, убри зегьы ахәыҷқәа иднарҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы иара амультфильм аиқәыршәашьагьы хәыҷык ҽакала азнеишьа асҭеит. Асиужет еиҳагьы ихарҭәаауп, иалахәу афырхацәагьы рхыԥхьаӡара еиҳауп. Зхатә харџьала амультфильм ҿыц аԥҵара ахаҵзыркыз Асҭамыр Кәыҵниа еиҭеиҳәеит ари аус акәамаҵама рацәа шамоу, ишџьабаа дуу. Ирацәаҩнгьы ауаа сывагылт, исыдгылт, исыцхрааит, ирылшоз ала зегь ҟарҵеит. Анаҩсгьы спонсорс иҟалеит акомитет, арепатриациа акомитет. Вадим Николаев-иԥа ацхыраара ӷәӷәаны исиҭеит, исыдгылт. Иара абри иахьатәи ахәылԥаз арбара аиҿкаараҿгьы исывагылеит. Насгьы абра азал аиҳабы Руслан Хаџьымба, уигьы дсывагылт, абра азал ҳадигалеит, апроектор акәыз. Абас аԥсуа бызшәа азыҳәан згәы зыбылуа, аԥсуа культура азыҳәан згәы зыбылуа ауаа маҷӡам. Амультфильм арбарахьы ииасаанӡа Асҭамыр Кәыҵниа хаҭала ҭабуп ҳәа реиҳәеит иаԥҵамҭа аԥсҭазаара ахаҵаразы еицхрааз зегьы. Урҭ рахьтә атекст аредактор Дырмит Габалиа, афырхацәа абжьы рхазҵаз Анатоли Алҭеиба, Софа Агәмааԥҳа, Виачеслав Аблоҭиа, Ҭемыр Ҭаниа, Леон Кәыҵниа, Сырби Сангәлиа, Џьамбул Жорданиа, ашәаҳәаҩ Мадина Қәарацхиаԥҳа лоуп амультфильм иагәылоу ашәа назыгӡаз. Аҽыҵрақәа убоит, аҳәаа амам аԥшӡара. Амультфильм актәи акадр инаркны ухнахуеит, ахәыҷқәа шықәсык зхымҵуагьы, иныҩеидасхьоугьы аинтерес ду кны иахәаԥшуан, рлымҳа кыдҵаны иӡырҩуан, зны иҭрысуан, нас игәырӷьо иччон. Ажәакала, ари амультфильм хҭысла еибарку, аемоциақәеи ахәыцрақәеи цәырызго акәны иҟоуп, насгьы ихадоу, ахьхьаҳәа ԥсышәала ицәажәоит. Анацәеи абацәеи рзгьы ари амультфильм хәы змаӡам ҳамҭоуп. Аиаша ҳаиднакыл, ҳаиҩызцәоуп шьҭа ҳара. Аԥсуа мультфильмқәа иҵегьы ирацәахар бзиоуп, дара рхаҭагьы абызшәа аҳәараҿы ирыцхраауеит. Аҩны ҳцәажәоит, ашкол аан ицәажәоит, аха нас зехьынџьара урысшәа лоуп иҟоу. Ԥсышәала иҵегьы рацәаны иҟалар бзиахоит. Абри аҷкәын ахәыҷы ишьит анына. Ааи. Зегьы сгәаԥхеит. Даара исгәаԥхеит абри амультфильм ҿыц. Аперсонажқәа зегьы исгәаԥхеит. Ҳара игәаԥхеит амультфильм. Амультфильм «Кәтаӷьцәа хылԥа» аԥхьарбара иалахәыз автор хаҭала ҭабуп ҳәа иарҳәон. Жәаҳәарада, Асҭамыр Кәыҵниа аԥсуа мультипликациа аҿиара иагәылагылоу иоуп, убри алагьы аԥсуа бызшәа аҿиара дацхырааҩуп. Асида Малиаԥҳа, Нарсоу Цолокиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳгәы иахәоит ҳаицыз.